Ima kasei thei deh poi. Jongle kavangsetnau chung hi vang hi, mipi ngailutna jal hin kakipah in. Mipin eingailutna ho hi kakipah val jeh a. Hah lheh jongle ahoulim. Naosen hung pen a kona hichan a neiboipi nau. Tha le jung a eipanpi ho seh hilou a, muntin gamtin a vannoi kithang jeng a ka um lai uva jong, keiho seh seh hilou, imacha kana soh lou diu hi, hichan jong hi kajen man lou diu. Muntin a nei kithopina jal uva tuchan a kanao hi kana jen lou hi. Eiho in, keiho dei chu hile, jing hen lang hile, kadei. Kei lunggel maimai lou le, mihem lunggel maimai a, imacha hithei lou. Pathen in, tuni kanao hinna, ama koma dinna kou ta. Jongle, mipin tuni chan a neingailut ma. Neingailutna jal jal u. In mun a nga jong kahung vailhun sanga eina lamto. Jong kagel le kakipah e. Lha masa hin kou hon a chu, kache hon a kona chu hiti ding kana ginchat. Ahivang a, kalungthim in taona kamang e Pathen. Kanao hi ahin jongle nanga, athi jongle nanga. Ahivang a, chomkhat ahai sunga hi kajo chan uva kajen diu hi. Nangin vang pha nasah le, nadei phat ding le nakilah ding. Ahivang pha nasah le, nangma in dam hen nati jongle, keiho het man kahung dam thei jeng hi. Ima jouse nanga hi. Nangma thu thu hen. Keini adam nalai nu le pa hi. Api le pu ho kajo chan uva. Lhaina thei chan a kalhai uva chu. Jenna thei chan a kajen u hi. Keihon kabol thei kalval u ka Pathen nanga. Nabol thei hi. Nabol nom nom nanga hitai tia hi kache hon hi. Amun kalhun hon a, kalhailhun hon le, phai lang a, Sijal lang a hin, sum la ding, thisan la ding a hi, asol pai pai kit ta cha, kei kalung nom mong mong talou. ICU mai a chu katouvin, kamitlhi son taona kamang kit ji, ti chu, kalhi so teng le, kalung ana neo kha jongle Pathen, nei ngaidam in kalung ana neo kha ji kati ji. Chate le chu kamitlhi kakitheh hol kit jin, kavah le le jin. Ahung thum kah hon a chun ti chu kavah le le hon in. Ilunggel a chom hi vang chun, apa hung thum a chu, hiti ti hi de he, ti jong hi kasei ngam hih lai. Ama hung kasuh hi jong nom pon, alung neo ding. Kanom kit pon, ti chun kathip le, katho in. Doctor pa toh kakimu ding ahi. Taona kamang in. Pathen, doctor pa kama kona ipi ham nei jasah nom. Nei jasah sah chu. Kakisan ding ahi jenge kati. Chomkhat jouva doctor pa kanga hon le ahung phat in doctor pa hin asei in. Naosen hi, kei nidang banga kg 2 beh hihen lang le atham nop chep ding ahin, ama hi kg 1 le gram 300 ho beh ahin. Chena jong hin ahah in, ama hi athisan a blood pressure hi aboi in, ahat thei hih in, a BP jong kahol mo ve atin. Ahile doctor, ama hi atahsa natna dang ipi um am katin le, atahsa natna dang hi ima um hih e, ama hi blood pressure hi aboi in ahat thei hih in. A BP jong hi kahol mo uvin ati, asei. Ahile doctor, tua hi ipi ti ding hitam kati le. Tua hi lou khat kikap ding kiven nalai te he, chu veu hite atin. Ahijongle doctor kati, kalunggel a chu doctor ipi kibol le hingdoh ding ham tia doh ding kagot e. Ahivanga kalunggel a chun doctor kom ijat dong jongle Pathen anop lou le imacha hilou thotho ding. Pathen lung hile damhen ati le ama lama hung kikhong ding kahet thotho ding ahi. Ti chu ka um, jan langa hi, kachanga hi room a ka um nom ji poi. Apa washroom a che jongle hung doh loi dinga ka kou thoi jing ji hi. Ahung doh a hi, jan a hi imu tate ati. Ama jong imu thei deh lou, kei jong imu thei deh lou. Ka imut hung kon a hi, ipi ham khat anamsen e ati, chang chu kalung chu um mong mong lou tai. In langa ho chu in call jiu le kasei nom ji lou hi. Lungneo diu chu, mun gamla a thu kija hi aha e kati. Kaseipeh ji lou hi. Lungnom sel in kipichol uvin kati ji. Ta, anamse khat um e ati a, sei sei hen thim mo ipi kasei sei he kati. Kalunga jong chu, kalung thilou a ahitai chang. Sa he, ka imut jong hi, asoh him him. Kahung soh ding kigot phat na hin taona hi. Lupna kham hin kamai kasuto in katao in. Jou a hi, kaga kijam le chomkhat jou a chu, ka imut chu ahung soh in. Ka imu nom sel in Pathen lungsetna in nomtah chun kakichol lhon in, ama a imut lam vang chu kahet lou vang nomtah chun jingkah chun kakithou lhon in. Cha he, atho masang a kei kathou in. Kavah le, kavah le le, nurse ho in. Aboi dong le direct a kahin hetsah diu tia eihin sei, eina vailhah un. Eikol lou mong mong lhon phat na chun kei jong kalung anom mong mong kit pon. Nurse nu hi kathou in kakol in, Sister, naosen itobang tam katin le, angai ngai hi nalai e atin. Tang he, ahile la kati a, ahi ama chun doctor pa toh kimu in pungkoh le hung ding hin pungkoh makhai lah le kimupi in ati ahi. Cha he, pung 7 ho ahung hitan. Kapa la tho lou khan kaga tho khan in pung 7 te tho vo kati in kagel a gel a kati a. O, ala katho kha hi, imacha kaseipeh pon. Cha, ahung lim langa hi kaseipeh in doctor pa toh kimu ding eisei e kati. Cha, chu kakisuhtheng lhon a kache phei lhon in. Kache phei lhon a cha kadon lhon in. Pung 9 ahung hi hin ICU mai langa kahai phei kit lhon in. ICU mai a hi kalhanga lhon le doctor pa hung a lut pai pai. Ahi pung 9 makhai ho ahi ta. Kanga lhon vang a chu round che hi phat na chu pung 10 gei chu kanga lhon hi. Ahile pung 10 hi phat na hi naosen hi hiti ding hi kahe. Katahsan lou hi jeh a chun ahi e, an kineh lou hite kati, an ne ding kache lhon in. Plate khat chu nana in mi ni in kaneh jou lhon in themkhat chu kilah be in katin, kakilah be sah in, U Haoneo ji, U Haoneo te hin me hin po kom in kaneh chai sah in. Plate khat le themkhat chu nana in kaneh lut lhon ji in mi ni hi vang an ne nom lou. Chuphat na hi counseling a dinga hung min kaga pe lhon hi, counseling a hi pung 10 ahung ka, kan meh chai uva chu pung 11 hung hi phat na hi OT mai langa Doctor Lenpa toh hin kimu dinga kache lhon in. Kei katou le counseling lang phat hung hi kit tai. U Haoneo ga call le nakou tauve ti phat ma counseling lang in alhai phei kit in. Doctor pa ken kanga ahi. OT mai a katou vin kanga, kanga. Doctor pa toh kimu masang ahi. Ama joh hi ahung kichai vah kit in. Tahi katou mun a hin taona kamang kit in, Pathen, kachan chan jong hi kakipah le hin, nang kathangvah thotho ding, kalhah lei lou ding ahi kati. Taona kamang in. Nei chansah sah chu kachan ding, abei a in langa nei kipohsah jongle kache ding, kipah a kache thotho ding. Kanao bei jou le nang haimil dede pong kati. Cha, kamit kaga ha le, apa ahung thou in. Katou in, kaga, ahung lhun in, ipi asei ham kati le. Asei boi tauve, ati. Cha chu, mihem in a chu ilung jong chu um talou hi. Ipi sei ding ham ti jong chu, ipi jong chu sei ding jong kahet mong mong lou tan, ti asei. Cha hi, ngo che suh te room langa che te, room langa kache lhon le, U Haoneo hi nei na nga lhon. maicham eisempeh lhon in. Ama koma hi, he o, iba kilo ding ham na, kati le henge, Pathen a kingap lhah, kal lhah umlou ahi, tin eiti ko kon in maicham eisempeh lhon in. Chuin hin, he o, tua hi ipi bol ding hitam kati le. Tua hi bil lang ho hi, i kha le tin doctor ho toh kimu ding hung le kimu te, ati. Ahile kati uvin kache phei kit uvin. Kache phei u le. Hoi lang lang a chu kalhai phei, kalhai phei uvin tin le. Achaina a doctor pa toh kimu kit hite, ati uvin doctor pa, Doctor Sony toh kimu ding in kache kit, OT lang a kache kit uvin. OT lang a kache uvin. Asunga kalut uva hi. Jan hi lang ho a chu doctor pa toh hin kei hi kakihou ji ahi. Tuni chu U Haoneo toh hin akihou in, amaho chu akihou chu kalung umlou in a chu ipi asei u ham, isuhsah u ham kahet tapon kahung doh ahin. Kahung doh in kache in washroom a hi kalut pai pai in washroom a hi. Kalut in, taona kamang, ka Pathen ka thangvah e. Keini ding nagel in, tahsan tamte namna na jongle nungte le, ajen le na, aboi le na, ahi keini genthei ding neivet jou lhon lou. Ka nao jong, na loupina hung phon hi. Hichan a hi nangin, na ngahsah hi ti dan. Kati in, taona ka mang kit in kahung doh in, kahung suh in. Tahi, abang le ICU langa ka naosen ka ngah u. Abang le, ti langa chu, pharmacy ma kalhai ve le, ipi kabol u jong chu, nilhum a chu kahet lou u hin. Tahi, kalung, kamitlhi lon tin, taona kaman ji jeh a kahung tin doh ji ji hin, kha langa, kapa toh, kanu ho hung a chu. Mitlhi long lou hela che a kimu ding kati. Kala kamu chu ipi ka, mihem in a kalung hung neo ve, kamitlhi lon pai kit jeng in, kaneo ve, eiti ho le cha chu kahung pha kit ji jeng tia chu. Ka umkhom le le u hin, kalhai le le u. Touna ding imacha kahet lou, tou ji lut ji jong kahet lou a, kalhai le u. U Haoneo toh hin eiboipi lhon in ahi. Cha hi, naosen hi eihinpi doh uva, eihinpi doh uva chu naosen hi kakisan masat pen ahin, ahivang nurse nu chun eipe hih in. Ka iti kakhut kadoh vang a chu eipe lou in, lekha lang pa joh chu eihinpe in, chuphat na chu kanu neo naosen kipom nange atin, kahung doh uva ahile. Lampi a chu kalung neo na jong hipon, kalunggel a hi naosen kalhahna thu jeng kahin sei. Kamitlhi hung long thung kei ahin. Chuchan chu kagel toh doh doh kaseina hipon. Hijongle mipi ho hin, insung mite jongle, tunung tuban jongle Pathen hetna nei utin. Eiho dei bang banga ima hithei lou hin Pathen hi. Aman aloupina chomkhat hung phon u hi, imit tah uva imu u hin. Chuho hi Pathen hetna inei jeng u hite. Jongle kakipana chu in muntina eiboipi ho ahiloule, in khosung mi, kani ho ahin, kapu ho ahin, chule keng le kang khosa kholhanga eiboipi jouse. Nachung uva kakipanau seijou lou kaphong e, chuchan chu tante bou. bol tah jong, seithem tah, seithem hih jong leng, vangset achung jong le, pa thu chomcha sei lou a khoh tah ahi. Sei jong leng, naosen hung pen a pat a in boipi uva. Adeh a lai haosapu ahin, haosapi haosate ahiuvin. Chuteng le, ka jolpa Gogo ahin, ama chunga jong sangtah in kipa thu kaphongin, amahon eiboipi jal vangin chan hi kipah ahi. Chule, adeh a, kani khol. Naosen hung pen a an dom in ama chunga. Kipa thu sangtah in kaphong in, keiman, imacha lethuh thei, ahilou le, khohpeh thei jong kanei pouvin. Hijongle, hiche hi natoh phat nau hi, kati nau hi, kisan cheh ding. Kahin hetsah in, chule, eikitohpi uva hi, mi takip min chu vannoi kiti le ho, Kuki nam sunga ajapachan hin apon ahin, chule donation ho hung kibol in. Chea an japachan cheng khat cheng ni ahin, jakhat jani ahin, an tohkhom ho jouse chunga jong kipa thu kiphongin kikiman hen lang hile, min lhih jong hi hoitah kibol ahin. Chuhong hi ga kiphong leu hoi lheh jeng ding ahin, ahivangin pan in eito talou jeh uva hin, tia chu lhangpi a chu kipa thu kahin phon jeng ahi je. Le, tong sa, tamtah sei ding kanei in, ahivangin kalung mang jeng in iti ham. Lai kong lhun le. Sei ding kiti jong kei te. Hung lhun masang uva pat a kagel le. Vangsetna khat a kavangset vang uvin kavangpha uvin. Nampi ngailutna kachang uvin, ajapachan in eikitoh uvin, tu geiya hi. Amaho, nangho ngailutna jal a hilou le, nangho kithopina jal a, naosen jong chan a hi kijem doh ahi. Ti chu gasei nom in, chule media lang hen lang, hoilang lang group dang dang hijongle, YouTube ma hin sua, donation in bolpi uva, gollhang hao neo Singson ahin, le kajolpa Gogo ahin, le Simboi ahin. Amaho chunga jong kipa thu sangtah in kiphong chule group, ajaja group, WhatsApp group ding hilou le Facebook group dinga, panpina hin thum ho, alhangpi in, min ho vang chu kahe thei tapon group jat jat na, jat tamtah amin. Chuhong hi 1000, 2000, 10000, 12000 changa hi, kithopi mi tamtah umin. Hoi, achen chetna chun kahe thei pon, hijongle, nangho chung cheh uva jong kipa thu kahin phongin Pathen in natoh patna uva, phattheina boh hen lang. Chule tuni, naosen chunga eina lunggimpi uva, lhan lhai ho ahiuvin. Chule, kong sem ahin, chule khosung mipite, houbung mipite ahiuvin. Chulai a eiboipi nau, nung la sit mu nau, nung la mu nau ho hi kavet na le, kakipah behseh jengin, kivangset ta jongle, keiho dinga chu vangsetna khat jongle, nangho dinga vang chu van gam a khu, go kikhol nahiuvin. Hijeh chun nangho jong Pathen in, nachan chung cheh uva phattheina boh hen tia kipa thu seithem hih jongleng, chomcha kahin seina chan chu tan tin, kasei hai tampi um intin jongle, hina sei hai tampi um jongle, Pathen min hin kingaidam intin, kahin minphah hai, ahilou le, minphah dia lom, kahin minphah hai, um a jongle, Pathen min in nei ngaidam in tia chan chu kahin sei hin, chule, achaina kasei nom chu le, gari, ahung boi a pat a gari in pohdoh pi ho, Pu Khailun ahin, kapu Hemsat lai haosapu ahin, chule, Pu Ngamboi ahin, ama, khatvei in jan a pat a chu kisulunggim a. Tuni geiya hi ama hung kimangcha e. Ama hung Pathen in phatthei boh uvin lang. Chule Pathen in achan cheh a diu hin, sang a jan phatthei boh tauvin ti chu, Kipa thu lamdol ha chomcha kahet khamkham a kahin sei ahi, kakipah e. Kipa thu dol ahi in cha che. Naosen Chonghoikim damna dinga, kajolpan, Ruth Charity ti dam, Mokbung Bazar la an bol a chun na. Tua YouTube dunga nan download, nan upload ding le tua ve jeh ni le. Kei chan dingin jong kilom kasa e. Hichea artist a hung pang ho, min cheh vang kahepon. Nabon cheh, nabon chang cheh uva, chung cheh uva kipa thu kahin phongin. Nisa noiya tabang genthei nathoh uva hiche naosen a dinga damdoh tahih jongle, ama a dinga tabanga lasahna ho nanei uva, nisa noiya genthei tah a pan nahin lah nau hi kavet na le, kapon naji lheh jengin. Hijeh chun nachung cheh uva artist mi ijat ham khat ahin, amaho chule, min cheh uva hin phong jou tahih jongle, nachung cheh uva kipa thu kahin phongin, Pathen in nalasah nau hen lang, nache le navah le nau natoh natham nauva lolhinna le pachanna hin nahin pe jing tauhen tia achaina keiya kipa thu dol a kaga haimil jeh a tua chu kahin geldoh in ajavel a kahung din kit na kahin sei e, kakipah e. Tamtah sei louvin, agom lang tah in sei jeng katin. Tuchung mihem kiti hi, thi hi kibat soh kei hen, kithi soh kei ding ahin. Ahin tuchunga naosen thi ahile, ipi dinga ipunat soh kei uva, ipi dinga ilungnat soh kei ham tia le. Ama hi mihem pena peng talou a, thil kidang tah vannoi, thil kidang tah hung pen jeh a vannoi in kidak isah uva. Ama hinkho hi isut uva ivet u ahin. Hijeh a chu mihem thi kiti chu le mi jouse kithi ahin. Avanga tuchung naosen thi hi, pen chavai ahilou a pen duhdah lou khat a hung pen tah jeh a mihem hin kidak isah uva. Hijeh a hi mihem in ajapha jousen ipunat u ahin. Chuteng le apun ajal a sopi u le nao te le nam mi te hen lang hetlou a kol lou a hijongle eikithopi a mihem tamtah umin. Amichang chen kisei le kisei lha jou lou ding hijongle naosen pen khel jeh a, vetlelna jal a, punatna jal a, gamtin khomol ahilou a le sah le lang, sopi u le nao nam mi te hijongle hen. Cheng 1 cheng 2, 100 200 hin kithopina nei jouse, nachung cheh uva kipa thu kasei in, chuteng le Pathen in nachung cheh uva, na insung cheh uva phatthei boh hen lang, vang le hampi jing tahen ti chu, kanam mite hen lang, chuteng le kasopi u le nao, chuteng le houbung tin ho jongle, keima apu hina jal in kithopi chung cheh uva kipa thu kahin phong in, chuteng le, adeh a naosen, hitabang naosen ana khoi a ana dom ho, ka u te ho, ka khol te ho jong, ka khol nin jong hitabang a chu hangsan tah a, ama asopi khat kihi jeh a, apai theilou kihi jeh a, ngailutna nei tah a, hangsan tah a, hibang pi mi tham ngam lou khat, mi kichat um khat aman sopi hina jal a lunglut tah a, hangsan tah a ana tham a, ana khohsah a, ama jong lunggim tah a ana umna jong, ama jong a insunga Pathen in phatthei boh hen lang, a insunga lom a ama jong damtheina Pathen in pe jing tahen ti chu, u te hijongle ama chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chuteng le kasei ma bangin amichang chen kiphajup poh jou pon, in kithopi ho naosen ngailutna jal a ama hi adam teitei, sum le pai sip khom le hung dam teitei inte ti jal a chu ikinep u ahin. Kei jong kakinep u ahin, lakh 4 lakh 5 lang isuhmang u hin cha hi, iti jongle doctor ten jong adam dinga abol u ham kati hin kinep din na lentah kanei in. Itile damsel ahung umin akipomin anu angsunga apa angsunga hin akidai thei dem ti bou kigel ahin. Mi jouse houbung ajapha jouse jong taona eikop soh kei ahin. Ahinla kei ga gel in hitia ahinkho ga bei kin kavet na le Pathen kilahna, Pathen in mihemte ahilou le eiho nam sung hi, ichan geiya chonsetna val ahilou le gitlouna val, Pathen hetlouna val inei uva, kei insunga kona hung kila ham ti jong kageldoh kit in. Ama jeh jal un mi tamtah hi penthahna nei intin, chule mipa tamtah kisemphatna nei intin, chuteng le kei insung jong hi kisemphatna nei inte ti katahsan ahiye. Hijeh a hi nam ngailutna jal nampi a dinga keiho insunga jong hitabang soh inte ti jong kageldoh kit in. Chuteng le achom lang tan gasei ing kating, Khosung miten jong nei ngailu uvin, nei khohsah uvin, na khosung mite jong, nangho jong Pathen phattheiboh uvin lang, tin le, ka kineppi nau, ka hung kon, ka lhun nau, haosate jong, nangho jong Pathen in phatthei naboh u hen lang, chuteng le, tuma ban tunung teng jong le insung a hin hitabang thilsoh kiti hi Pathen lungsetna jal in, avel in jong suhja kit jeng hen lang, insung miten jong Pathen hetna le Pathen geldohna nei u katin. Khosung veng sunga jong hitabang hi suhja jeng hen lang, atu hi achaina hi jeng tahen ti chu Pathen min jal a gasei hin tin, hichun insung jong, Manggolin te nupan jong, hiche hi ipi jeh a chan gei soh ham ti a gel a, kingailutna joh, inchen semna joh, umchan khelna joh a inei uva, khonung manung le kilungsetna kingailutna joh a inei joh diu, diu a nangni nupa jong tumbeh a kaga temna hin tin, ipi jong le, keiman kahetna khamkham, mihem akihi jeh in, idindoh teng le igel lou lam beh jong akisei ding te, igel ho jong nakisei ding di tapon. Ipi jong le tun lha a naosen ahung vailhun tah jeh a, mipi hihen lang, teng khosung mi hen lang, teng le keiho chung jong le kipana thu gaseina chan chu tan tin, mihem hi jal a sei ding lel thei, thei kop lou um kha tang le Pathen min jal a kingaidam diuvin kahung taona ahi. Ahin sei ho, hospital a umna ho ahin, chuteng le, adang dang a kimanchahna ho ahin sei hon tan, amani sei chu ken hin sei tapong kating. Ken alhangpi a dingin kipa thu cheng khat cheng ni kaga phon nom in. Hiche tunu Chonghoikim ahung pen a kipat na, hospital a ahung kipohlut na kipat na hi, insung miten siki jong kinei louva, hitia hinkho kimang ahin, ahivangin, thinglhang a kon ahin, chuteng le mun chom chom a, ahoubung ahilou le, achangval a, group ma ahilou le, iti ti, iti ken kahe jou pon, hiti chun kithopina ho hi, themkhat khat hin se khom uva ahile, ama hi hospital a hin koi uvin, tuni chan gei hin ama hi hospital a hung um jou uva ahi ti kaga seidoh nom ahi je. Mun chom chom a u le nao, nu le pa, pi le pu, nahon, hiche Chonghoikim ngailutna jal a khut hin lhang ho jouse chunga nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi je. Na umnau mun cheh a Pathen in phatthei naboh uvin tin, Pathen in alam lam a, houbung min a hihen lang, chule achangval a hihen lang, group ma hijongle, hiche ho jouse chu Pathen in amusoh kei, ahesoh kei jin, amin cheh in keihon hin pha jou hih jongle jong, nathilpha bol man u hin hon, Pakai anga nakisan soh kei diu ahi ti chu achom lang tah a, kipa thudol a kahin sei hin tin, seikhel seival um a le kingaidam taute, keima houlimna hichan chu tante. Anu ahin, insung mite in, mi phabep pi in, kipa thu ho ahin sei tauvin, tua naosen ani nu, adomnu ahin ama hi, video kana sem uvin aman jong, chu video kana sem masat nauva chun, kipa thu hihen lang, chule naosen hung pen thudol thil tamtah ana sei in, ahinla, tuni sun a kasei banga chun, hiche video chu kana upload man poi, ka upload masanga hi naosen hitabanga hi, abei thu hung kija ahin, hijeh a chu, hiche chu ka upload paipai lou hita jeh a chu ama in tua hi, asei nom aum jongle ama in tua hi ahin seipeh diu hitai. En jong, nungchon le helin, Pathen mi ngailutna jal in naosen chunga chun na ana kitong tan ahile, hiche ho jouse jong Pathen jal in katahsa chunga jong boina imacha aum be pon, aum pon. Pathen lungset in tuni chan gei hin, kei jong damin ka um in, tijat kichat aum lheh jeng vang chun, Pathen loupina ding ahi tia ahung pen lhah lhah a kamcheng masapen a ina nei dungjui uvin. Kichatna le tijatna ho umlou hila, tahsa dammona jong imacha umlouva. Tuni, ni 27 geiya naosen toh hung kiloikhom uvin. Kipa thuseina ho le u le nao chunga kipa thuseina ho hi insung mite, anu apa, api apu ten asei soh kei tan. Tengle, hiche ho jouse chu keiman seipong katin. Naosen chungchang thudol cheng khat cheng ni kaga sei ding ahibouvin. Ni 27 sunga naosen, ahung pen ni a kona tuni gei hi lhakhat alhing deh chet in ni thum um be le lhakhat lhing deh hi. Hijongle hiche sunga hi ahung pen ni a pat na lungjinna le lungdonna ngen ahin, ahung pen lhah lhah a kona, hitia chu neilou genthei te ihi jeh uvin, u le nao ngailutna jal le Pathen henga itaona ho jouseu Pathen in eisanpeh uvin, ilampi diu eigonpeh uvin, hichun aban ban chan ihung kimangcha tauve. Achuin, abul lang ga kisei kit le naosen hi hospital a kilhutna hi ilungbei ahitah jeh chun amin jong chu kana geldoh lhon tahin, ahung pen lhah lhah a hi. Min chuna tia, api min chu Ngahneichongchong Hoikim tia hi ana kisah ahin, kei chu kamadon khat kana sei jongle, nangho nadei khat hung kisah uvo kana ti ahin. Ahivang hiche lam lam chu hospital mun a chun kageldoh tapouvin. Haosapi toh kahiu lhonin keini chun. Eisuboi deh jeng u, eigentheisah behseh jeng uvin, doctor te nurse ho chun. Ajeh chu naosen min jong chu kana sumil lhon tan. Anu min Lamneilhing min kana putsah lhonin. Hospital sung sese a chu Lamneilhing min aput ahin, tuni lhah vang chun Chonghoikim min ikikoidoh tauvin ahi. Hiche jong chu mipite hon doctor muna, hospital muna akium pet in jong, baby Chonghoikim umna chu hoilai ham, min ahung ti le ken jong kana he ji pon atahtah in. Chonghoikim chu kana geldoh naisai lou ahitan. Ahung hol hon Chonghoikim a ahung hol hon. Keihon Lamneilhing a kana koi jeh u chun, doctor hilhen nurse jongle, Lamneilhing gimira atiuva le, hoi hoi kiti jeng ahin, amaho jong tia chu ahen ahin. Hiche jong chu min kisah dol jong chu ti chu ana hi in. Ahelou u le nao khat le ni jong um intin, ana lungboi jong um intin. Iti hija doctor langa, hospital langa iche le, Lamneilhing kiti a, a in langa kona, iti Chonghoikim hi aham ti chu. Apetna lungjin pet, lungsat pet ahi a chu hiche ho chu ana kisei khen theilou, ana kigeldoh vah theilou ahi ti jong chu kaga seidoh hen lang. Tengle, athumna a dingin, naosen, anu le apa Boinu ahin, Manggou ahin. Nangnin jong lungna chimsetna nacha chu nakijen lhon ahin. Midang in boipipi hen nangni lungna chim da hon na chun, nakisih hon deh ahin. Tu chu, tu kah lah a chu, en jong ibol thei chan nakibol nai ahin sopi hina a chun. Ken jong katoh thei chan kana tongin, akhoh lai chan chun kana pang nai, ni sagi sungin naosen chu kana umpi e, ahivangin achaina lamin nangnin hiche naosen hi nahin kiboipi thei hon phat in, Boinu jong ahung dam phat in acha khonung ahin jui thei tan. Hiche nakijui thei lhon a, tuni chan geiya alungdamsa jongle in gei nahin kipoh lhung thei hon hi, nalungna chimset hon a, nakijen jeh hon a chu, lungmonna nanei lhon ding ahin, chujeh chun tunung tukal teng jongle, isei masa ma bang Pathen hetna le Pathen min loupi phonnan, Pathen houna lama potthonan nei jeng lhon in lang, api apu te hena, ani te ho, apaneo te ho hijongle, abonchauva, nabonchauva, insung mi jousen jong kithahsemna le kitilkhounan mang cheh uvin ti jong chu, insung mite, kanaote ho koma tilkhouna kahin nei nahiuvin. Naodom kahi mana chun, phat hi akichai tan, amasa a Gogo vin eiseisah ho chu, apha pha jong kaseidoh tho ham kati ahin. Tuni a chu anao mel um talou jeh chun seiding ho chu akiting gam tan na Go. Hiche ho chu athudan chu kasei ahin, anu le apan lungna chima akijen lhon toh, tele anaosen min akisah dan toh, tele ni 27 eiumpi uva, eiboipi u, iboipi u thucheng phondohna, cheng ni cheng thum kaga phondohna chan chu tante, kipa. Kipa umin, naodomnu in, aman jong alunggel ho ahin seitan, tuchung thilsoh a kona hi kaga mudoh khat chu ipi ham tile, eiho Kuki society a hi masanga chun kana lunggel a chun, khankho nunkho umlou hitam, kingailut kilungsetna hi umlou hitam. Chule khat le khat kikah a hi kiseiset kimitthip jeng bou um hitam tia hi vangset ana kisah laitah in, tuchung thilsoh a hin, insung in vangsetna kitona chunga hin nam mipite in, hitia chun hin pohnat uva, kinepna beihel a hinkho kiman laitah a, nangho in athabeh a insunga dinga hot nahin lhan u hi kagel in ahile. Kuki ana kikhah hi vangpha, kikisa lheh jengin, hijeh chun jat dang nam dang khat ana kihile, hitobang chanvo hi kichang lou ding ahin. Tuchunga kona kamudoh chu, i society sung uva hin kingailut kilungsetna hi um jing nalaiyin, chule Pathen a dinga khotlhang jing, thilpha bol nom nalai mi tamtah hi aum jing nalai ti kamudoh in, chule society sung uva hi khankho nunkho, ngailut, mi khoto, mi lungset nei, itam nalai uve ti hi kamudoh in, hijeh hin kakipah lheh jengin, tunung tuban teng jongle hitobanga hi, keiho insung seh hilouva, keiho khosung seh hilouva, muntin gamtina isopi isanggam hitobanga vangsetna toh um ahile, tunung tuban teng jongle ikitho uva, ikilungkhat nau hi athah beh a ipohdoh uva, ikihuto uva, ikithoto kit diuvin kanam mipite achaina in kahin temme. Mipi ho vet thei dinga video hung kibolna a, bol kit um le kingaidam utin, maban tengle eiho a dingin kingailutna le kilungsetna joh hitahen, kakipah uve.